la oreja. Igual estamos más cerquita que hoy, me parece, de la costa. ¿No? Y hoy estábamos allá, aunque sacamos más largo allá. Granja San Jacinto. ¿Es pueblo o chacra? ¿Eh? San Jacinto, ¿es pueblo o chacra? Olla, cero, fly, sin fuego. Estamos pescando arriba de un espejo, muchachos. Y Leo vuelve a repetir la sacada sin nada. Acá está filmado. ¿Ves? Nada. Qué pedazo, mira, se enredó Leo. De primera enredada. No. Pasala por la... Dejala ahí vos, dejala ahí. Sí. No estaba haciendo eso. No, bueno, estaba. Mirá. Tenela ahí vos. Parecen los fuegos artificiales del coso. José.